I never made it but I know what it takes, someone evaded by a mix of emotion, got my statement and I'm reading it slow so I can understand... Colidito! Colidito, mira aca! Mira la camera! Colidito, mira la camera! Mira! Colidito! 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 Mira mamma a saludar! Siiii! Uuuuuhh, che tu stai facendo così! Hai colidito! Hai colidito linda! Aha! Che ma vale! Che ma vale! Te quiero! Te quiero! Uuuuh! Mira aca! Mira aca! Mira aca! Sta facendo solo! Sta facendo solo! Uuuuh! Spig! Mira aca! Spig! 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 Mira! Que tu haces! Viktito! Tu mira I knew it when I saw you I'm not the only one and you know Tie me to someone who would love me Oh never in my life did I wanna see you more than this And I